Catatan ini untuk Gongge Aira. 22 November 2025, jam 11 malam lebih 49. Gongge, sekarang Gongge masih 2 tahun. Maafin ibu ya, ibu sering marah-marahin Gongge. Karena ibu takut Gongge enggak sengaja sakitin adik Aita. Sekarang usia adik Aira adalah masa-masa emas. Ibu tidak mau kehilangan momen bersama anak ibu nomor 1. Tapi sudah lebih dari 2 minggu ini, kalian sakit batuk pilek, bolak-balik belum sembuh. Sampai ibu stres dan takut terjadi apa-apa. Makanya ibu sangat khawatir. Apalagi kadang ibu udah capek duluan ngempu adik Aita yang susah tidur. Dan adik Aira ganggu adik Aita. Jadi Gongge Aira sering kena marah. Padahal sebenarnya Aira pengen main sama ibu. Maafin ibu nge. Ibu sayang sekali sama Aira. Tambahan catatan, waktu Aira dan Aita batuk, ibu sudah 2 kali ke dokter dan obat kalian juga habis tapi tidak sembuh. Akhirnya yang nyembuhin itu adalah boreh, simbuh, beras dan kencur yang ibu papa, ibu gugut-gugut itu, habis itu ibu simbuh. Malah cuma dalam 2 hari Aira dan Aita berhenti batuknya. Jadi sebenarnya obat tradisional dari orang tua itu juga berpengaruh. Bahkan mereka yang lebih tahu dan mereka mencobanya dengan praktekkan sendiri. Jadi buat apa salahnya kalau nggak dicoba gitu kan. Jadi coba aja Gongge. Siapa tahu Gongge nanti punya anak. Dengerin catatannya ibu ya sampai selesai.